Kome da se žališ? Kome? Nema kome. Nema kome. Išao sam i na zavod i išao i na inspektorat. Nemam kome. Kada je Vegrad došao u stečaj, stečajna upraviteljica je rekla da će stečaj trajati do kraja 2014. godine. I tada je se odmah znalo da neće biti para za one najsiromašnije, za nas radnike. Za poslovanje neporavnano. Pokojninsko i invalidsko zavarovanje neporavnano. Zdravstveno zavarovanje neporavnano. Starševsko varstvo spet neporavnano. Za poslovanje neporavnano. Poškodbe pri delu neporavnano. Ništa poravnano. I to dozvoljava država poslodavcima da oni tako rade. Treba povedati resnicu kaj se dogaja s delavcima, s svim delavcima u Republiki Sloveniji, posebej o emigrantskim delavcima. Ker im se dela velika krivica. Krivica do dela, krivica do isplačila. Krivica do ravnanja sa njima. Kako se ravna nasploh s tim delavcima. Ukidaju im se njihove osnovne pravice, lahko reče, na življenje. Enkrat na gradbišu delamo, mi skupaj ono, gradimo neki, ne vem, smo eni zide, eni pa delajo, eno libo je beton. Pa en delovec pravi, ja sinoč je en Amir, pa ni znal, da sem to jaz. Pravi, vse je govoril o Vegradu, ono što je, jebem ti, pravi, vse je rekel, kar je. Pa svaka mu čast, ono, sam bio tih, ono, da bi mu rekao, to sam bio jaz. Danas je nedjelja, 13. juli. Ovo je ponovno Viza za budućnost, to jest emisija o radnicima IVV, o nevidljivim radnicima svijeta, koja se bavi, to jest govori o problemima radnika migranata u Republiki Sloveniji. Ja sam Armin, prezime nije ni bitno. Još bi jednom pozvao sve ljude, znači dajmo se informirati, kontaktirati jedni drugi, biti skupa, jel? Družit se skupa, graditi skupa svoja prava, jel? Svi smo tu da imamo svoja prava i naša prava su uskraćena što se tiče samih migranata, radnika. I jednostavno skupa isplanirati neki bolji sistem, jel? Sa vama u studiju su bili Armin Salihović i Bojan Nobilo. Hvala na slušanju, slušajte nas dalje. Odaje je prišla na ideju aktivistov, ki so prišli v samski dom, ki sem jaz živel kot delavec, ki je delal v gradbeništvu. In se je izpostavila odaja kot potreba, kot orodje, kot mehanizem, ki bo obveščal dejansko, kaj se dogaja z nami. In smo tudi uporabili oddajo, da bo obveščala ljudi o njihovim pravu. Zakaj smo se tega šli? Ker novinari so nas cenzurirali in potem se je iz tega razloga rodila tudi ideja, da bi vzpostavili neko oddajo, kar je na koncu bila Viza za budućnost, kot neko orodje, da se sami vzpostavljamo kot ne medij, ampak tudi to. Boj na gradbišču je bil vsak dan. Ali so se upirali zaradi prehrane, ali zaradi prevoza v službo, ali radi stanovanja, kjer živimo. Jednostavno, morao si raditi dane,
noći na raspolaganje, koliko dan nudi 24 sata na dan rada, si bio na raspolaganju, poslodavac ima nadzor gdje ćeš spavat, gdje stanuješ, ima u vlasništvu tu subotu i nedjelju praznik, odlučuje sam u vezi toga da li ćeš ti raditi ili ne, fajk, malo se uključi. I na kraj krajeva, ne dobiješ plaću, nije uplaćen ništa ti penziono, zdravstveno, to ništa nije uplaćeno od ti prispjevki na plaću, ne dobiješ plaće svoje regrese, ništa, nadure su izgubljene, otpremnine ne dobiješ i na kraju te izgone ista nam, mislim, ono, dotjeran si baš ne do ruba, nego rub je daleko iznad. Mislim, na koji način čovjek treba da proguta svoje samopoštovanje, svoj da kažem, svoju samog sebe, da kažem, šta bi uradio da bi bio priznan kod osoba. Naj spomnimo. Gre za delavce gratima, ki so ostali brez plačila za svoje delo. Podjetje, v okviru katerega so delali na številnih gradbenih projektih, nazadnje so zgradili varovana stanovanja v Sežani, jim dolguje plače za več mesecev. Dobro, v kakšnem položaju so bili, ko so delali? V obdobju 2 let, takrat, ko so imeli še delo, je na 35 kvadratnih metrih stanovanjske površine bivalo 12 migrantov z mesečno najemnino 150 evrov na osebo. In glede na število migrantov v eni sobi je gratim od delavcev iztržil 21.600 evrov letno za enosobno stanovanje, kar pomeni v 2 letih 43.200 evrov. Nisam rekao da Adis Lagumđija je 25-godišnji momak iz Olova koji je poginuo na Celovškim dvorima radeći za Vegrad, za kojim je ostala žena noseća i koji je ostavio svoj život gradeći taj blok, odnosno stambeni blok, kojem će živjeti drugi, ne pa on. I na toj njegovoj smrti su Hildići i Hilda sama služili na radnicima i njihovoj dobroj volji da bi nešto donirali toj porodici. Na kraju su to lijepo spravili u džep, s tim da niko to nije odgovarao za to. S tim da su isto humanost ljudi pokrali i s tim se danas Slovenija diči. Svaka čast. I pitanje je moje, vama, kad ćemo početi govoriti o tome? Dokad ćemo šutjeti i samo gutat što se nam dešava? Jer uzmite malo primjer Armina koji je prije 3 godine i po, ajde recimo tamo tačno, počeo da govori u ovaj isti mikrofon koji nije znao ni progovoriti šta bi trebalo reći, koji je govorio iz sebe pa je na kraju došao do toga da bi kao izrastao iz kućevog novinara i dan danas govorim problematiki migrantskih radnika i ne samo migrantskih radnika, o problematiki koji su dio isto državljana koji su radnici, o radničkim pitanjima. Ja, ne, udaje viza za budućnost je bila inicijativa socijalnega centra ROK. Ne, za tega seveda udaja ne pomeni samo oblike necenzurirane komunikacije, možnosti organiziranja, artikuliranja problemov, komunikacije z širšo družbo, s civilno družbo, z javnostjo in tako naprej, ampak je tudi nek okvir, znotraj katerega delavec dobi neke nove kompetence, odkrije neke svoje druge sposobnosti, ne, in tudi na nek način najde avtonomno neko vrednost svojega življenja, potencijalno, ne, se začnejo boriti proti apartheidu, ki obstaja v tej družbi. Ne. Tudi apartheid, ki določene populacije ločuje od druge družbe, ne, zatega, da jih zadrži znotraj nekih segmentov
trga dela, ki so pravzaprav karceralni, tako rekoč zaporniški, etnicizirani, ne, kjer obstaja nek nenehen nadzor, neka totalna kontrola in tako naprej. Ja, meni recimo ovdje dobro se svidla, pogotovo za nas radnike, koji svi trebaju da je slušaju i svi bi trebali da priđu tu, da dadu neki intervju, neku izjavu, nešto, da reknu na tu emisiju radio studentu i gdje za budućnost, da se opuste, da kažu šta ih najviše boli i šta ih najviše tišti i da pričaju ono šta traži. Kakva svoja prava traži, koja prava on trebaju da imaju tu. Sam rekao, a bi ti tu kakšno rekao, razumeš, da bi tu tvoja zgodba prišla van, razumeš, kaj tebe moti kod posameznika, razumeš. Pa dejansko, ono, teško je se postaviti, ker je pozicija moči drugačna kod enega posameznika delavca od onega, ki zapošljuje tega delavca. Pa tudi posebej migranta. Težko je bilo, res je bilo težko, ker ni šlo samo za to, da bi bil anonimen, kao neko izjavo anonimno, da bi dal, ampak je šlo tudi za to, da težko so se izpostavili. Mislim, ono, res. Mislim, tudi tako, vsi smo se prepoznali po glasu. Mislim, po glas. Pa većina im je strah. Jer većina im je strah da ne smiju, recimo, negdje da bi se snimalo, da bi nešto govorili javno, uživo i šta te znaš, bjegaju tu snimanje kamera ili snimanje novinar da dođu da ga nešto pitaju, on to izbjega i strah ga ne smije, ne čega se boji. Da li se boji te policije, da li se boji nečega se boji. Doskrat su se recimo kakšni odzvali celo agresivno, ne? Iz strahu, ne, kaj zdaj pomeni, da vi prihajate k nam, kaj zdaj pomeni, da se v delovskem domu pojavljajo neki letaki, ki kritizirajo položaj, v katerem so migrantski delavci, da se pojavljajo nalepke in tako naprej. A zdaj pomeni, da bomo imeli za tega probleme, da bomo mi sami problematizirani, da bomo izgubili delo. Za Vegrad sam radio na zadnje 16 godina. I koliko su vam još dužni? Vegrad ima prema meni oko 5000 eura potraživanja i rekli su mi da će pomoći ako ikako mogu, no međutim ni danas dan mi niko nije mogao pomoći. I na kraju krajeva došlo je do masovnog otpuštanja migrantskih radnika kroz godine koje su radili i gradili Sloveniju gdje ne mogu ni biti dio te družbe. Radnici moraju napustiti Republiku Sloveniju bez da su dobili išta što se tiče plaća, što se tiče tih prispevkov. Šta uradi da čovjek premakne jedan cent, da uzme bombu i da ode u parlament i da tamo kaže halo, evo mene, pa ubije sam sebe, mislim, to ne ide, ne ide, nije, ne ide. Imamo finančni kapitalizam koji treba dokapitalizirati banke, isključiti sve iz socijalne sigurnosti i uživat ćemo do kraja života, što kažu. Te oblike neke, ki so nas držale v tem, ki smo, sem prepoznal, da aktivističen boj je čist nekaj drugega. Je izvan sistema, ki ga ponuja državna neka zakonodaja. Ker tudi mehanizem, mislim, zakonski mehanizem nam ni ponujal to, kar bi dejansko rešilo naše države. Je trebalo iskati druge rešitve. Iz tega je izhajalo vse drugo. Da sem prepoznal sebe v tem, da je to del mene. Zakaj mi je pomembna ta oddaja, da
Mogoče iz tega razloga, da sem jaz bil ta prvi, ki je spregovoril o tem. Bilo je ogromno enih delavcev, ki so bili anonimni, niso se izpostavili. Jaz zdaj nisem nek heroj iz tega, ampak nisem, jaz sem dejansko opazil, da je to edina možnost. Da edino, če greš iz lastne neke kože van, da lahko se stvari spreminjajo. Zdaj se je to sprejelo, ponotranjilo se je med delavci in se sami znajo predstaviti. Da politika vlada, a politika drugim riječima znači, da se ne izrazim šta je politika, znači sad samo treba miran politički kulturan način. Znači, jer i oni politički i kulturno nas riktaju, ali mi ćemo mirno politički tražiti svoja prava. Valjda ih neko zapamti pa dobije. Spoznao ogromno novih ljudi, odprlo mi je obzorje, kako gleda sploh na ta svet, ki živimo, kako se stvari spreminjajo, ne samo tako, ampak tako hitro nekako, ampak dolgoročno se stvari dajo se spreminjati, sam je treba ustrajati na tem. In se mi je kar, moje življenje je čist drugo, ampak tudi zaradi drugih, ne samo zaradi mene. Ker sem jaz bil tudi sprejet kot jaz, razumeš. Ker danes je treba biti, graditi družbo tako, da je odprta za vsakega. Pa sebe, kao gledam, za mene je dobro. Ja sam se snašao, recimo, prilikom i preko ovih radio, stanica, Viza budućnost, pa preko medija. Ja sam se snašao. I mene ta dosta emisija pomogla, meni kao meni, dok mojim kolegama slabo ide u to od ruke, slabo se uključuju. Na zadnji su ljeta 2010 posneli EP No War But The Class Wars, katerega sledi komad Civilization Crime. Ja sam se nekako odločio da se umaknem. Sam rekao da to ne preuzame drugi, dokler se vsaj nekako ne vrnemo u neke nove vode, ne stare vode, ker je treba vedno iti naprej. In to vlogo je vzela Petra, tako da svaka čas jo podpiram glede tega, ker verjamem, da ona ima čisto dobre vizije, kako vodi stvari. In jo bom podpiral, sam da stvar gre naprej. Hočeš biti ti na početku? Najmolj ja na početku, da ti jaš biti na kraju. Ja ću da ključite mi s tim. Ja ću te samo uvaliti, onda se ti snađi. Čupaj sam. Da. Ćao. Evo, 8:60 oddaja Viza za budućnost. Fajk, ti si rekao da buš napovedu, tko da povej. Ne, kaj. S nami su u studiju Hamdić Ferid, Petra i ja. I ti, Fajk. Ferid in Fajk sta bivša delavca Vegrada. Da. Pa smo odlučili da dođemo i ovu emisiju Viza za budućnost da bi pogovarali se o situaciji, kakva je situacija u samskim domovima, pa da se pogovaramo o situaciji za ovu vezi Adriatika koju su nam poslali. Ta udaja, ne, verjetno ni rešila problema. Ne. Problem bo pač rešen takrat, ko ne bo več takšnega režima izkoriščanja migrantskih delavcev. Ne? Je pa ogromno naredila tako na ravni eksperimentiranja z oblikami samoorganiziranja migrantskih delavcev in je ogromno tudi naredila na ravni senzibiliziranja javnosti za to vprašanje. Ne, rešila pa pravzaprav ne, ni samega problema. Ne. Ne gre se samo za vizo. Moje življenje ni viza. Moje življenje, jaz sanjam kako tisto našo žogo, ki vrti se v vesolju, razumeš, obiskati na vsakem koncu, razumeš, spoznati ogromno ljudi in videti, dejansko se učiti od njih, ali oni od mene. To so sanje.